busuku uyakuba njengomthi otyalwe ngasemjelweni yamanzi ovelisa isiqhamo sawo ngexesha lawo nogqabi lingayi kubuna nakakonke okwenzayo koba nempumelelo. Abanjalo abakhohlakeleyo banjengomququ bona ophethethwa ngumoya. Ngako oko abayikuma abakhohlakeleyo emgwebeni naboni entlanganisweni yabalungileyo, ngokuba uYehova eyazi indlela yabalungileyo kanti indlela yabakhohlakeleyo iya kutshabalala. Masiyindulule le nkonzo ngokuvuma kunye iculo kula maculo alapha ekhaya ngamakhulu 238 iculo kula maculo alapha ekhaya 238. Sicela kuwe menzi wethu ongumkumkani phezu kwethu, mawuthi entlalweni yethu wenze ngentando yakho. Sihleli thina ngokungazi into zangomso asizazi, enguwe wedwa onokwazi yenza ngentando yakho. Enguwe namandla onke onabo nobulumko bonke, enguwe nofefe lonke yenza ngentando yakho. Ngexesha lobutyebi bethu, ngexesha lokuswela kwethu, nakuko konke ilishwa lethu yenza ngentando yakho. Ethi la vesi yokugqibela xa itshona sikucele Sister Minto usikhokhele ngomthandazo. Uyaleze le nkonzo kuThixo, uthi kuThixo ngalona umzuzu silapha namhlanje kwasemikhuhlaneni yethu nakuko konke ukuphila kwethu kude kufika ukufa kwethu yenza ngentando yakho. Hymn 338. Sicela wemenzi